Béh, Nyai. Adi tengah mau gila Nyai ngutah. Ih, beli no. Mari kan tumbén aja pok jani icang ngutah di tengah mobil beliné. Bang gati beli ngopét. Hah? Mau ning pidan beli ngutah icang di tengah. Kan icang ngopét. Oh, itu, lan, tai itu, Nyai, itu tuh omongan. Ayo seneng. Wih, icang ngutah, Nyai. Eh, sisi aku ngutah, sisi, sisi. Mobil ngutah, awak masuk mbah mobil. Mobil, sekarang. Aduh. Swastiastu, Cik Ra. Oi. Jadi biasa mendekatkan diri dengan Ida Sang Hyang Widi, kéngkén, cai. Jadi orang suci. Sing pang maluan maan Betara. Eh, ngomong-ngomong masalah orang suci, kéngkén. Cén sucian, Ratu Pranda apa Lubak? Ih, takon cainé betawah gati. Yang jelas Ratu Pranda lebih suci. Dia tuh. Yé, dia Ratu Pranda. Iraga dia lebih suci daripada Lubak. Salah. Sucian Lubaké kén Ratu Pranda. Aduh, tawang cai kéngkén ya. Tuh besangkala semengan-semengan cai kadén tain Lubaké seduh-seduh hong kopi. Men cai nyak ngamatain Pranda. As, ngamatain Pranda awaké. Bener kan? Ada sucian Lubaké cai. Sangkala men nyak cai ngamatain Lubak. Prandané patuh sama amana ya awaké. Aduh, sih, sama ajeng-ajengan. Kita akhirnya berangkat lalu. Oh. Cai bada dén. Salamang nih. Oke.